Hola, este es un video para enseñarles a cómo añadir efectos de sonido a su filtro de Path of Exile. Y primero que todo hay que tener un filtro instalado. Si ya tienen uno, pueden skipear esta parte del video, que lo voy a dejar marcado hasta el siguiente paso. Para los que no, en la descripción les dejo el link a esta página, que es donde pueden descargarse uno. Muy bueno también. Y ya en la página lo que tienen que hacer es ir al cuadrito este verde, Download Zip, lo guardan. Mientras vamos al buscador de Windows y ponemos My Games. Vamos a la carpeta Path of Exile 2. El archivo que se descargó lo vamos a la carpeta esta. Lo extraemos. Y extraería esta carpeta. Todo lo que está en esta carpeta lo copian y lo pegan acá. En la carpeta de Path of Exile 2. Y ya en esto ya estaría. El filtro estaría instalado. Ahora lo que nos queda es buscar sonidos. Buscar qué sonidos quieren añadir ustedes. En mi caso quiero meter este. Oh my God! Lo que haría es copiar el link. Me voy a esta página que se llama cobalt.tools. Lo pegamos acá. En esta página les va a aparecer auto por defecto. Ustedes lo que tienen que decir es audio, porque si no les va a descargar el video entero. Ponen acá, descargan el audio, lo guardan, le ponemos OMG para que sea más fácil buscarlo después. Y ahí ya estaría. Ahora supongamos que yo quiero descargar un video más largo. Por ejemplo este, que dura 10 segundos, pero solamente quiero los últimos dos. Lo que haría es lo mismo. Copio el link, voy a la página de Cobalt, lo descargo. Y una vez cargado me voy a esta otra página que se llama mp3cut.net. Van el cuadrito azul ese, eligen el audio que descargaron y acá lo pueden recortar a su gusto. Por ejemplo, creo que es hasta acá esto. Ahí, lo escuchamos. Le bajo el audio porque es fuerte. Ahí. Y ahí está. Lo guardamos, lo descargamos. Y ahí ya quedaría recortado con la parte que queremos usar. Bueno, ahora que ya están los audios descargados, los copiamos. Este ya no sirve. Eliminamos. Nos volvemos a la carpeta de Path of Exile 2. Pegamos los audios. ¿Y esto? Ah, ya lo tenía de antes. Ahí está. Y bueno, ahí ya están los audios listos para usarse. Ahora lo último que nos queda es editar el archivo del filtro. Buscamos el archivo este filter, mayúsculas. Lo abrimos con el bloque de notas. Y acá lo que tenemos que hacer ya es buscar los ítems a los que le queremos añadir los efectos de sonido. Por ejemplo, acá buscamos Unique, buscar, y acá están. Rarity, Unique, Show, acá está. Estos son los parámetros que salen cuando saltaría un ítem único. Y acá lo que tenemos que hacer es, después de esto, por lo general siempre es esto, set font size. Después, esto queda, acá no hay nada en teoría. Eso lo añadí yo. Lo que ustedes tienen que hacer es escribir esto, custom alert sound, el nombre del audio que descargaron, entre comillas, por ejemplo, OMG, y después un 300 al lado, espacio 300. Y ahí con eso ya estaría. Por ejemplo, pueden hacerlo con todos los ítems. Vamos a buscar Exalted. Y acá están. Base, currency, Exalted Over. Y ahí está. Acá yo tenía ya uno puesto. Y así pueden hacerlo con todos los ítems del juego casi. También con el oro y todas esas cositas. Esto como ya está lo guardamos. Listo.
Ahora vamos al POE. Acá está el filtro, lo actualizamos. Ahí saltó que está todo bien. Y probamos tirando este único. Oh my God. Y así. Y así lo van haciendo con todos los ítems. Y van añadiendo los audios que quieran y todo lo demás. Cualquier duda la ponen en los comentarios. O me envían un mensaje también. Eso sería todo. Gracias.